¿Qué sonido respiratorio es este? ¿Es un estridor, roncus o crepitantes finos? Escuchemos. Son crepitantes finos, son ruidos explosivos, cortos, presentes al final de la inspiración, se localizan en la mayor parte del tórax, no se transmiten a la boca, se pueden escuchar en enfermedades como son neumonía, bronquiolitis, fibrosis pulmonar. No te olvides, dale me gusta y sígueme para más contenido médico.